Pues le voy a contar un caso que me ha pasado hoy y aquí tengo a mi cuñado presente. Lo he visto hoy en la plaza de la Encarnación. Hacía 8 años que no lo veía. A uno que me pasó una cosa, que me fui a Santander a ver Betty. Cuñado, pero estoy hablando con Jesús. Ríete después al final. Y qué casualidad que entrando vi al Perejil. ¿A dónde va, Risita? Digo, a tomarme una copita de ponche, que me tomo una copita de ponche por la mañana con el guardia de allí de la Plaza de la Encarnación, que es el Diego, que está de vigilante. Risita, ¿has visto tu manaché? El Perejil. Digo, vale. Y vi allí el que me tocó, que fui a Santander a ver Betty, con la Peña Gordillo, de allí del Polígono San Pablo. Y claro, fui a Santander, nos fuimos el viernes a la 1 de la madrugada, llegamos allí el sábado al mediodía y después el domingo para ir a ver al campo de Betty, en Santander. Y nos metemos en la hosta. Y en una hosta, no de esto de la cuenta, tú has dormido en los hoteles, ¿no? Hosta es... Cuñado, cállate, ostras, de estos de hoteles. Ostras, no, esto de comida de langostino no es. Hotel, de estos baratitos. En un hostal. En un hostal, eso. Risita, venga, que hay que... 3.500 valía la noche, Jesús. Y me tocó el hermano del chato. No veas. Era a las 10 de la noche... Santander, yo no conocía a nadie porque yo iba a comprar lotería de Navidad, que compré 12 billetes y las repartí allí en el Perejil, que toda la gente me encargaba la lotería. Risita, que voy a Santander, trae una lotería de Navidad. Y dice el chato, Risita, que va a dormir con mi hermano. En la habitación, los dos juntos, yo he pagado 3.500, ¿eh? No, individual. Va a dormir con mi hermano y yo, como soy el que ha traído la tocar, estaré pendiente y mañana a las 9 de la mañana hay que estar levantado. Mira, Jesús, esto por mi bien de Rocío, no veo al tío cómo roncaba. Me metí en la hosta cuando me dieron de cenar. ¿Cómo? Así. No paraba el tío. Mira, se echó en la cama, se quitó los calcetines. Fíjate, 18 horas de Sevilla a Santander. No se bañó. Y yo lo desperté. Dice, no lo despierte que se puede morir de un amacuco. Y así. Niño. Y yo no podía coger sueño. ¿Sí? Yo fui al hotel a la información. ¿Qué le pasa? Que no duermo. Eso parece un grillo, peor que un grillo. Ay, no vea cómo le olía los pies. ¿No ves? Coño, tuve que ir al cuarto baño con las pastillitas de esa de hino de Pravia, de esa amarilla. Ponerla por allí como para que orientara la habitación. Y el tío... Mira, iba a la hosta a la información. ¿Qué le pasa? Que no duermo. Y hay uno ahí que no puedo dormir. Tal. Toma, y me dieron algodón para que me lo metiera en los oídos. Nada. Y los que estaban al lado de las habitaciones dando cate, ese tío, coño, peor que del tambor de Rocío, pegando calado. El tío. Ese tío que se calle y se partieron 2 cuadros, no vea que se armó. Ay, después, ¿sabe usted lo que pasó ya por la mañana? Que ya nos despertamos todos para ir al campo y me dio el chato, Risita, venga, ve a comprar la lotería, que hoy cierra, y ya mañana, más que veamos el Betty, nos vamos. Le quité los calcetines con una bolsa de plástico. Lo tiré a la papelera, Jesús, y se quedaron de pie. De la mierda que tenía los calcetines. De pie, ¿la ha comprendido? Se quedaron de pie los calcetines de lo que les servía. No ve, y hoy lo he visto ahí, se ha tenido que ir de la plaza. De que le pasaban los pies, Jesús, que no se bañaba. Y roncando. Y yo durmiendo en el hotel, y a mí lo que me dolió que yo pagué 3.500 para dormir. Que yo venía de Sevilla 18 horas, de Santander a Sevilla. En una toca, el cuerpo lo pide, ¿no? Se cambia uno. Yo bañate. Así se tuvo hasta que amaneció por la mañana. Y vamos, ya no voy con ese más. Vamos, ni a coger aceituna. Y hoy lo he visto en persona, ¿verdad? En la Encarnación. Y hoy me he puesto el gorro este, que he venido de Santa Justa para acá andando, buscando a mi cuñado. Y todos los taxis parándome.
Hotel barato. Pensión barata. Yo estoy buscando un león. Cuñado. Que me saca para el león. Hotel barato. Pensión barata, digo, como te digo que tiene la 3.000 vivienda. Tú, a uno se lo dije. Y era al mediodía y pagó la luz verde. Está ocupado, digo. Y toda la gente hoy mirándome y yo, oye, la escopeta, digo, la estoy cargando ahí. Y el león caído al guardián paz. Y parque acuático a montarse en los dos nuestros. Esto. Como el coche de caballo que estaba ahora en el Perín, que no ha dicho, dice, vuelta a Sevilla. Hijo, quítate la gorra, coño.